Magandang hapon, mga bata. Maupay nga kulop, mga bata. Maupay nga kulop. Di ba, nag-istorya ako ha iyo? Pag magsweldo na ako, ipapakita ko ha iyo an akon kwarta. Kay ano adto? Kay para kamo, kung gusto niyo mag-teacher, damo it kwarta it teacher. O, sige, tingko ni maupay. Okay, mga bata. Kinahanglan kamo, dapat kayo mag-aral ng mabuti. Bakit? Kasi pag mag-aral kayo ng mabuti, marami ang iyong pera. Tingnan niyo, mga bata, yung pera ko. Papakita ko sa inyo, ha? Asa na yon? Ba, puro 500 itong ko. Tingnan niyo, mga bata, ha? Wow. Oh, tingnan niyo. Tada! Oh. Half day la ini, aw, kinsenas la ini it sweldo teacher. Oo. Pero iba may utang, may loan pa it teacher, may mga loan pa ito it teacher. Kita daw, damo. Oh, kita kamo ito? Oh, la, kadadamo ito. Gusto niyo magdamo it iyo kwarta, sagad ini? Opo. Gusto ninyo? O, mag-aral kayo ng mabuti. Diri na kinahanglan maghatag it teacher. Kay magkakamay-ada kamo hini kun mag-eskwela kamo hin maupay. Gusto niyo? Opo. Bisan it teacher damo it utang, pero nakakabayad it utang. Mga bata, shh! Ano adto an kan teacher story? Hi teacher naeskwela, bisan? Bisan waray panty. Okay, bisan waray panty. Hi teacher, una kasi, kay mga pobre la kami hin duro. Waray trabaho. Ma'am, pati. Mama ngan papa. Ma'am, pati ngani gihapon ak papa ngan mama. Oo. Na, an amon sura, budo, bulad, hipon. Tapos, an amon balunan, mga bata, an amon balunan, dahon han saging. Ginpuputos namon an amon kan-on kay dahon han saging an amon, dahon han saging an amon balunan. Tapos an amon bag, an amon bag, silupin. Mga bata. Uy, mga bata. An akon mga, an una kay an amon, hello. Namamati. An amon classmate kay gintatamay kami. Uy, namamati diri. Na diri kamo ini ano. Ma'am, tapos na ba ito? Masakit na. An amon classmate kay gintatamay kami. Bahala daw kamo. Adto na kami nakaon didto igbaw hit langka. Kay ano adto kami nakaon? Kay na nanununlog an amon classmate. Kay amon sura, budo, bulad, hipon. Budo, bulad, asin, ngani kalamay. So, yana, hi teacher, may kwarta na iparalit hin pagkaon. Maupay nga pagkaon. Magasa-gasa adto hi teacher. Kay makuri an pag-eskwela. Waray kasi kami kwarta nga igparalit hin mga project. Sanglit hi teacher, gumasa. An una, mga bata, ano adto an akon pag-eskwela? Danay ako naeskwela, waray panty. Danay, mga bata, naeskwela ako, buho an ak panty. Tapos, mga bata, usa ka beses kay an akon nanang iya ngaran Virginia. Mga bata, kay natrabaho man hiya ha Manila. Gindad-an ako niya hin damo nga panty. Ta kay, mga bata, pagkadto nakon, mga bata, ha ano, sa eskwelahan. Ay, pagtanawa ka ba? Baa. An amon eskwelahan, mga bata, may-ada nakalapag sugad hito. Ta kay an akon mga classmate kay nagkikita, nagmumurumlay kami. Sumaka ako adto, sumiring ako. Gusto ko makita nira an akon panty. Sumiring man ako. Bang! Ta kay an akon saya kay nabalon. Nakit-an an akon bag-o nga panty. Yehey! Yana, mga bata, may-ada na hi teacher igparalit hin panty. Sanglit, gusto niyo mag-eskwela hin maupay? Opo! Gusto niyo maupay ngani kamo yana, kay balunan maupay. An, pirmi kamo may balon na snack. Di ba? Oo. O, sanglit, mag-eskwela hin maupay. Sige. Ma'am, nag-eskwela ko maupay. Opo, sige. Thank you.